A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu menjelaskan dalam kitab Ihya juz 4 halaman 50. Beliau katakan wad dunya darul mardha, bahwa dunia ini adalah tempatnya orang-orang yang sakit. Jadi kebanyakan orang yang hidup di dunia ini adalah orang-orang yang berpenyakit, kecuali para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Penyakit terbagi dua, ada penyakit jasad, ada penyakit hati. Ada penyakit jasad, ada penyakit hati. Wa mardal qulub akthar min mardal abdan. Kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, orang-orang yang berpenyakit hatinya itu lebih banyak daripada orang-orang yang berpenyakit badannya. Jadi nugara ring hate leuwih loba tibatan nugara ring awak. Jika nama ada lain batur nugara ring hate teh. Ya, sararea ya nu ngaraji nu ngomongna sarua garering keneh hatena. Ya, Sur Imam Ghazali radhiyallahu anhu, anu teu daramang manah langkung seueur tibatan nu teu daramang jasad. Alhamdulillah nu jasadna mah sarehat. Ya, sarehat sok di dieu. Sakampung ieu nu garering awakna sabaraha urang? Sakedik. Ya, satu kampung yang sakit jasadnya sedikit. Tapi yang sakit hatinya insya Allah sararea. Ya, sararea nu geuring hatena mah. Ya, tapi kalau yang sakit jasadnya mungkin bisa terhitung. Maka dia tidak ke dokter, dia tidak ke rumah sakit, merasa dirinya sehat. Kira-kira na lamun garering ieu. Kira-kira na rek kadarieu moal. Bujang-bujang gering cager geus sararea. Berangkat ke pengajian itu jangankan sedang sakit badan, sedang sehat saja sudah malas berat untuk pergi ke pengajian. Karaos tuh. Ujang-ujang nu ngadengekeun anu ngomongna ge sarua harorea. Ya nu ngomongna harorea perang heula rek ka masjid teh. Rek ngaji mah perang heula. Ya. Jadi kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, wa mardal qulub aktsaru min mardal abdan. Orang-orang yang berpenyakit hatinya itu lebih banyak daripada orang yang berpenyakit badannya. Dan kesehatan badan ini semua Allah beri. Jangankan orang yang beriman, orang kafir itu mereka sehat-sehat badannya. Orang musyrik, orang munafik, ya, mereka orang-orang yang kafir mereka diberi oleh Allah kesehatan badan. Tapi orang-orang yang sehat hatinya ini tidak semua Allah beri, kecuali pilihan-pilihan Allah, para kekasih-kekasih Allah yang diberikan oleh Allah nikmat sehat hati itu, mereka para kekasih-kekasih Allah. Yang diangkat menjadi para kekasih Allah itu bukan karena sehatnya badan, bukan. Tapi karena sehatnya hati. Ya, kalau orang hatinya sehat, diangkat derajatnya oleh Allah menjadi kekasih Allah. Allah katakan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh telah beruntung orang yang membersihkan jiwanya, yang bersih hatinya, yang sehat Allah tidak katakan orang yang bersih badannya, tidak. Yang bersih hatinya, jiwanya bersih, itulah orang yang beruntung. Ya, kesehatan badan pun itu sangat bernilai. Sangat mahal sehat badan itu. Ya sadar ya Pak RW, hoyong saudara artos, Pak RW hoyong saudara artos. Oh iya. Tapi gering. Gering na meusan teu bisa hudang. Hah? Mun usik diusikeun, mun malik dibalikeun, tapi loba duit. Triliunan duitna. Kersa. Jangan loba duit ai gering.
Memang sehat ini sangat bernilai sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul ingatkan kepada kita nilai sehat. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wasihhataka qabla saqamik. Pergunakan, manfaatkan waktu sehatmu sebelum datang waktu sakitmu. Kudu nanti gitu. Kudu nanti mangpang mengpeng, ya, mengpeng. Naon mangpang mengpeng Indonesia nate? Ya mah kumaha teu nyahoeun urang Indonesia teh. Mangpang mengpeng. Selagi sehat, manfaatkan itu nikmat dari Allah, nikmat sehat. Mata dapat melihat. Mangpang mengpeng sehat mata, geto maca Quran gitu. Henteu. Kalau kagak tau nyawa HP we jeung nonton TV. Mangpang mengpeng soca sehat teh. Mangpang mengpeng selagi ya diberi kesempatan oleh Allah, mulutnya sehat, banyak zikir, banyak baca sholawat, banyak istighfar, baca Quran gitu. Henteu kalau ngobrol we deui. Sapopoe teh ngobrol aja ngobrol. Lain mangpang mengpeng dipake bener. Aya kudu nama mangpang sok mangpang mengpeng can pireu. Ya, belum Allah cabut nih nikmat mulut, ya. Gampang Allah sangat mudah mencabut nikmat kesehatan mulut kita. Menjadi bisu, gagap, nggak bisa bicara. Allahu Akbar, ya. Lamun dicabut eta, aduh geus riweuh urang teh. Ngariweuhkeun batur urang, ngariweuhkeun pamajikan, ngariweuhkeun batur. Harusnya seperti itu. Ya, kita gunakan semaksimal mungkin di dalam amal soleh. Mangpang mengpeng can pengkor. Nanti itu mustahil dipengkorkeun ku pangeran ta suku urang. Ya, kuduna teh kitu. Kita gunakan semaksimal mungkin. Mumpung Allah masih beri nikmat kaki sehat. Sebelum Allah lumpuhkan itu kaki, harusnya kita gunakan dengan baik, rajin ke masjid, rajin ke pengajian, rajin ke tempat-tempat yang baik. Harusnya seperti itu. Mangpang, ya mah lain, teh rajin ke mana? Suku sehat teh, so kuduna teh kitu. Suku sehat, leungeun sehat, ceuli sehat, sadayana sararehat. Memang ini sangat bernilai. Nikmat sehat ini sangat bernilai. Tuluy mangpang mengpeng akalna normal. Coba kalau tidak normal, rek ngaji kira-kira nu garelo ngaji henteu. Bujang-bujang teu gelo, nu gelo, nu teu gelo ge haroream ngaji teh. Nu teu bujang-bujang nu gelo, nu teu gelo ge haroream ngaji mah. Bujang-bujang nu jauh nu deukeut ge haro. Ya. Itulah ujian. Ya, uji. Ini Allah sudah beri kita nikmat sehat. Ya, ujian. Apa ujiannya? Apakah kamu syukuri itu nikmat sehat atau kamu kufuri? Itu. Nah, di syukuran tah diberi nikmat sehat atau di kufuran? Dipakai taat, dipakai maksiat, ujian semuanya. Adalah ujian. Di dunia ini tempat ujian. Dunia itu tempat ujian, semua diuji. Diberi sehat ujian, diberi sakit ujian, diberi nikmat ujian, ya, dicabut nikmat ujian, semua adalah ujian. Nikmat sehat ini sangat bernilai. Itu nikmat sehat badan, ya, sampai harganya itu wah sangat mahal. Ingin bisa mendengar saja ini telinga kita, ya, 2 ini telinga minimal biayanya 500 miliar. Berobat dan untuk alatnya itu 500 miliar minimal itu baru telinga, belum mata, belum mulut, belum pikiran, belum tangan, belum kaki, belum perut, belum macam-macam nikmat dari Allah. Maka seharusnya kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Lain nyoowai HP diberi soca sehat teh. Ya, lain nyoowai nonton wae TV diberi soca sehat teh. Kuduna teh Quran buka. Harusnya seperti itu. Yang baik-baik, nasihat dengarkan. Allah sudah masih memberi nikmat pendengaran. Ini mahal pendengaran ini.
Harusnya kita banyakkan mendengar ilmu yang bermanfaat. Ilmu itu menjadi dawa, obat. Ilmu yang bermanfaat menjadi obat hati kita, menjadi terang, menjadi lapang, menjadi tenang, berkah harusnya seperti itu. Kadang ngikeun teu para ruguh wae, tiba heula teh di kaki warit. Nah, sehat ini sangat bernilai dan sangat berharga. Tapi ada kesehatan yang sangat berharga, yang sangat bernilai adalah kesehatan hati. Hidup kita, kalau hati kita sehat, ini nikmat hidup kita. Selalu bahagia, selalu nikmat bahagia. Aya nu nyaritakeun kagorengan urang, seuri we. Teu amek. Aya nu ngagogoreng urang teu amek. Lamun hatena urang naon sababna? Nalika urang dicaritakeun kagorengan urang ku batur, ketika kejelekan kita diceritakan oleh orang lain, dosa kita berkurang, amal baik kita bertambah. Untung rugi. Urang yang diceritakeun kagorengan urang ku batur, kusababaraina nyaritakeun kagorengan urang, kahadian urang nambahan. Kebaikan kita bertambah, keburukan kita berkurang. Berarti beruntung atau rugi? Untung. Kita yang nyeritakan kebaikan orang lain, dosa kita bertambah, kebaikan kita berkurang. Untung rugi? Matak eureun nyaritakeun kagorengan batur teh. Ulah imam geus ngaji masih kene ngeureuyeuh we. Ngeureuyeuh we nyaritakeun kagorengan batur di imah teh. Eureun rugi. Ladang ngaji dibikeun ka batur. Nuntut padahal teu gaji, tapi beunang gajaran gaji ke di akhirat teh. Da eta ladang ti saha, kiriman di saha, ti jelema nu getol ngaji, tapi getol nyaritakeun kagorengan batur, rugi urang. Eta nu getol. Ya bagus bab kedua, gawe ka nyaritakeun kagorengan batur. Geus masa eutik kahadean teh, dosa beuki dambahan, kahadean beuki eueuhan. Itu bahayanya perbuatan dosa. Kemudian Al-Imam Al-Ghazali mengatakan wa inna ma sara maradul qulub aktsara min maradil abdan bi thalathi ilalin. Tadi dikatakan oleh Imam Ghazali radhiyallahu anhu wa maradul qulub aktsaru min maradil abdan. Orang-orang yang berpenyakit hatinya lebih banyak daripada orang yang berpenyakit badannya. Ya. Yang berpenyakit hati lebih banyak daripada apa? Yang berpenyakit badannya. Kedua-duanya kita butuhkan. Kesehatan badan kita butuh dan kesehatan hati lebih kita butuhkan. Karena yang celaka, yang binasa, yang sengsara kelak di akhirat bukan mereka orang-orang yang sakit badannya di dunia, tapi mereka orang-orang yang berpenyakit hatinya di dunia. Geus mah goreng hatena, dulu dipakai penyakit awak, beuki amok, beuki keheul, teu sabar, teu ridho, beuki sangsara. Tapi kalau orang hatinya bersih, sehat, begitu dia diberi oleh Allah ujian, sakit, tetap sia sabar, ridho, menjadi kebaikan. Apapun ujian dari Allah, yang datang dari Allah, dia akan terima dengan lapang Kenapa? Karena sehat hatinya, tidak ada mengeluh, tidak ada as-sukhat, ya, murka atas ketentuan Allah. Dia sabar, dia meyakini bahwa apa yang ditentukan oleh Allah itulah yang terbaik untuk dia. Itu husnudzon, selalu baik sangka kepada Allah, baik sangka, gering Gusti mugi we sing jadi kiparat dosa abdi rumaos abdi teu seueur dosa. Itu orang kalau hatinya baik seperti itu, selalu berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Gejret we usaha teh turun Gusti rumaos seueur dosa sing jadi kiparat kang abdi kitu. Selalunya berbaik sangka kepada Allah. Kenapa? Karena kebaikan hatinya. Tapi kalau busuk hatinya, gejret usaha turun gara-gara si eta euy buka warung aya jadi teu payu, tuh goreng hate begitu. Gara-gara si eta tah itu ngilung warung kuring jadi teu payu gara-gara goreng hate, jelek hatinya. Tapi kalau hatinya lapang, apapun yang dikehendaki oleh Allah, ditentukan oleh Allah, dia akan meyakini ini adalah yang terbaik. Gitu. Ingat karena dosa.
Kunaon dikurangan dikejar rumah sa urang teh loba dosa. Itu orang-orang yang hatinya baik. Lain nyalahkeun batur, sudah tuduh ka batur, lain. Guring gara-gara eta pindah ka dieu kuring jadi geringan. Dia nuduh batur wae. Meureun urang loba dosa. Aya dosa nu kudu dikibaratna ku gering. Jeung lamun gering loba inget wae ka Gusti teh. Beda jeung cager wae mah sok poho wae ka Gusti teh. Kalau kita sehat terus itu banyak lupa kepada Allah. Tapi kalau sedikit-sedikit sakit, Allah teu aya Allahan segala. Ka Gusti Allah, Gusti hapunten. Tuh aya hapunten sagala ka Gusti teh. Ieu bare gering mah. Kan nyuhunkeun masing sarehat we sadayana. Amin. Apa alasannya? Wa inna ma sara maradul qulub aktsara min maradil abdan li thalathi ilalin. Apa alasannya? Imam Ghazali mengatakan bahwa orang-orang yang sakit hatinya lebih banyak daripada orang-orang yang sakit badannya karena 3 alasan. Karena 3 alasan ini orang-orang yang sakit hatinya lebih banyak daripada orang-orang yang sakit badannya. Yang pertama, ihdaha annal maridha bihi la yadri annahu marid. Yang pertama, orang yang berpenyakit hatinya dia tidak tahu, tidak sadar bahwa dia adalah orang yang sedang sakit. Jelma nu gering hate, manehna teu sadar manehna teh gering. Tidak tahu bahwa dia sedang sakit. Tidak tahu bahwa dia sedang, itu alasannya. Yang kedua, wa tsaniyatu anna aqibatu ghairu musyahhad hadzal alam bi khilafi maradil badan. Yang kedua, akibatnya itu penyakit hati tidak terlihat di alam dunia ini, tidak terasa. Boga penyakit gumede anger da teu sugan nyeri, sugan lieur, sugan nyeri beuteung, nyeri huntu. Teu agenlah we. Tidak terasa akibatnya sekarang. Ya, tidak terasa akibatnya di alam dunia ini. Ya, punya penyakit ujub, punya penyakit ria, punya penyakit hasud, punya penyakit kikir, punya penyakit cinta dunia. Damang we. Siga nu teu gering. Yang kedua alasannya karena akibatnya penyakit hati tidak terasa, tidak terlihat di alam dunia. Beda dengan penyakit badan. Kalau kita sakit gigi langsung terasa panas dingin, nyeri beuteung, murilit. Teu naon deui, lieur, wah puyeng, kan langsung kontan. Ya, kalau penyakit badan ini langsung kontan akibatnya di dunia ini. Beda dengan penyakit hati tidak terlihat. Oh gering naon sia teh lumpangan keneh. Tuang raos kulum tibra, ulin bisa lompat bisa lari wae uga poe ge. Buka gering naon. Nah eta da ku sabab teu kapanggih ayeuna di dunia, teu katingali, tidak terlihat di dunia ini. Fa inna aqibatahu mautun musyahadun tanfarut tiba'u minhu wa ma ba'dal maut ghairu musyahad. Sedangkan akibatnya penyakit hati ini adalah kematian. Sedangkan sararea sieun ku maut. Ente geus siap maut can. Aya nu geus siap maut di dieu? Acan ya. Sedangkan akibat penyakit badan ini adalah kematian. Wah, kematian semua takut. Kalau mau kamu makan ini akibatnya seperti ini. Wah, karasa. Maka tabiat manusia rata-rata jauh, ingin jauh dari itu kematian. Sedangkan apa-apa yang setelah kematian tidak terlihat. Ya, apa-apa yang setelah kematian tidak terlihat. Akibat daripada penyakit badan itu adalah kematian. Jelma geus diinfus teu asup, dahareun teu asup, leuteun teu asup. Rek kumaha tah? Tereh kumaha? Tereh ilalila, ilaluhi nu kitu mah. Ya, sudah dekat kepada kematian. Sudah enggak masuk makanan, enggak masuk minuman, enggak masuk obat. Ya sudah, itu sudah dekat kepada kematian. Itu yang ditakutkan oleh manusia umumnya. Sedangkan manusia ini tidak tahu bagaimana keadaan dia setelah mati. Apa keadaan dia yang setelah mati itu akan mendapat apa? Dia tidak tahu. Tidak terlihat. Wa aqibatul dzunub mautul qalbi. Sedangkan akibat perbuatan dosa mengakibatkan mati hatinya. Hatinya mati. Pan urang mah ngadege pae hate teh biasa-biasa we sugan ruas aduh sieun maot hate. Itu teh. Aduh sieun maot hate. Lagi sieun maot kuring sieun gering, ai sieun maot hate mah eueuh. Biasa-biasa kita mati hati biasa we kalau katibra hees kalau kabetah dina doraka disebutkeun pae hate teh. Ya, itu kita di antaranya.
Wa aqibatul dzunub mautul qalbi. Akibat dari perbuatan dosa adalah matinya hati. Wa huwa ghairu musyahadan fi hadzal alam. Sedangkan kematian hati ini tidak terlihat di alam dunia ini. Ketinggalan itu cok rongsen. Wah pae hatena aya teu? Teu da alamna lain alam dunia maut hate mah. Hate mah alamna alam ruhani, alam malakut. Teu katembongku mata ieu, teu kadenge ku ceuli ieu, alam malakut. Maka tidak terlihat di alam dunia ini. Maka faqallatin nafratu anidz-dzunub wa in alimaha murtakibuha. Maka sangat sedikit kaburnya tabiat dari perbuatan dosa meskipun tahu orang yang melakukan dosa. Sanajan geus nyaho eta teh dosa teh bahaya, keukeuh we sok dikeureuh wae. Padahal apa sararea ge? Doraka teh ulah dipigawe apa sararea? Keukeuh we doraka deui, doraka deui. Maka sedikit sekali jauhnya tabiat dari perbuatan dosa meskipun tahu orang yang melakukannya. Falidzalika tarahu yattakilu ala fadlillah fi maradil qalbi wa yajtahidu fi ilaji maradil badan min ghairi ittikal. Maka kamu lihat orang dia itu menyerahkan diri kepada Allah, ke karunia Allah dalam penyakit hati. Mana gering hati koret, da Gusti Allah agung hampura. Tidak ada berusaha untuk mengobati penyakit hati. Itu. Ketika dia sakit hatinya dikasih tahu kamu itu sombong, da Gusti Allah mah gede hampura, Rahman Rahim. Dia berpegang teguh kepada karunia Allah, tapi dia tidak berusaha untuk mengobati penyakitnya tersebut. Tapi ketika dia sakit badannya, dia tidak beritika, tidak bergantung kepada karunia Allah, dia berusaha mengobati dengan sesungguhnya. Mana nyeri huntu? Da Gusti Allah kawasa atuh ngubarana naon nyagerkeun huntu anjeun. Teu kudu ngubar deui. Da kudu make ubar doh gitu. Gering awak mah. Dia habis-habisan, ya mengeluarkan juta-juta bahkan ratusan juta untuk berusaha ingin sehat badan, tapi dia tidak berusaha untuk berobat kesehatan hati, mengandalkan karunia Allah. Ya, tidak mau berusaha mengobati di dalam urusan penyakit hati, mengandalkan Allah itu kasih sayang. Betul, tapi Allah memerintahkan kamu bertobat. Allah itu memerintahkan kamu supaya bertobat kepada Allah, mengobati hati kamu, jangan dibiarkan punya penyakit hati. Ini malah apa? Hanya bergantung bergantung kepada karunia Allah tanpa dibarengi dengan usaha. Tapi kalau urusan penyakit jasad, wah habis-habisan usahanya. Dan lu kadang-kadang tidak bergantung harinya kepada karunia Allah. Itulah yang terjadi. Alasan yang kedua tuh. Yang kedua alasannya karena rasa sakitnya penyakit hati tidak terasa, tidak terlihat sekarang di dunia. Beda dengan penyakit jasad, penyakit badan ini langsung kontan. Maka semua orang takut. Kelas-kelas kita ini takut sangat sama penyakit badan ini, sangat takut. Meskipun kesehatan badan pun sangat berharga. Yang ketiga wasalizatu wa huwa daul udal. Penyakit yang sangat parah. Apa? Faqdut tabib. Dokternya sulit. Dokter hati itu sulit. Beda dengan dokter badan. Dokter yang mengobati badan, wah banyak. Rumah sakit banyak. Yang mengobati apa? Badan. Mau sakit apa? Mata ada dokternya. Telinga ada, hidung ada, tenggorokan ada, kaki, macam-macam ada. Tapi yang mengobati penyakit hati sangat sulit sekali. Ya, sangat. Bahkan faqdut tabib, tidak adanya dokter. Artinya sulitnya dokter yang mengobati hati. Kenapa? Fa innal atibahul ulama. Siapa dokter mereka itu? Dokter hati itu siapa? Al ulama. Para ulama Allah. Para ulama yang mengamalkan ilmunya, merekalah dokter. Kalau kita ingin sehat hati kita, datang ke dokter. Siapa dokternya? Ulama-ulama yang mengamalkan ilmunya. Kalau ulama-ulama orang yang berilmu tapi tidak mengamalkan ilmunya, itu belum dikatakan kategori dokter, itu masih jadi pasien. Jadi orang ya ajengan, tapi itu nggak ada yang ngamalkan ilmunya, masih kena ajengan pasien. Ulama pak, kok mau pasien nama? Ya kehardas.
Siapa dokternya? Ulama-ulama Allah. Para ulama-ulama Allah. Ulama betul-betul yang mengamalkan itulah para dokter. Waqad maradu fi hadhil asar maradan syadidan. Kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, dokter-dokternya ini orang-orang yang berilmunya, mereka sudah sakit, banyak yang sakit. Pada zaman ini, zaman Imam Ghazali 900 tahun ke belakang. Banyak dokter-dokter yang sakit. Kira-kira lamun zaman kiwari kumaha? Wah, segala leuwih-leuwih. Ngan urang tong goreng sangka ka batur we. Ajengan gering ulah. Nya tong goreng sangka ka batur. Bisi urang ajengan, cuk batur ajengan, kontrol. Bisi pasien lain ajengan urang teh. Ngaku we ajengan, ustad kiai, kontrol. Bisi pasien lain kiai urang teh. Diamalkeun teh ilmuna. Geus nyaho wajib, nyaho sunnah, bibi gawe teu. Geus nyaho haram makruh ditinggalkeun teu. Oh, gitu. Eta ternyata dokternya sulit. Aya ge gareuh. Datang pasien jelema mawa pasien stroke. Ka dokter nu keur stroke. Dokter teh keur ngagoler stroke. Pak dokter ini pasien stroke teh keur kumaha bade keur stroke. Datang nu gelo. Nu stres. Ka dokter anu tukang ngobatan nu efek teh dokterna teh keur stres deui. Rek kumaha kubaradana atuh. Kahartos ngan kabatur mah tong goreng ieu mah dokter kitu we kabatur mah ngan bisi urang ceuk batur urang teh ajengan urang teh kiai urang teh ustad kade kontrol bisi pasien urang teh kiai. Kahartos ini kata Imam Ghazali maradan syadidan, aduh geus parah geuning da ge babari kasinggung geus we eta mah resep diagung-agung ku batur dihormat ku batur geus maksa penyakit hungkul. Ajazu an ilajihi wa sarat lahum salwatun fi umum maradi hatta la yadhara nuqsanuhum fattaru ila ighwil khalqi wa lisyari'ihim bima yazim marada li anna da'al muhlika huwa hubbud dunya. Apa yang menjadi penyakit ya, menjadi sakit orang-orang yang berilmu karena mereka hatinya cinta kepada dunia. Itu penyakit yang paling berbahaya ya. Ada al-muhlik. Penyakit yang membinasakan adalah cinta kepada dunia. Dunia itu bukan materi saja, bukan uang saja, bukan wanita saja. Ya, apa yang tidak berguna kelak di akhirat itulah dunia. Cinta kepada kesombongan, mempertahankan kesombongannya, mempertahankan keujubannya, mempertahankan sifat-sifat yang tercelanya. Itu dunia semua. Harus. Apa alasannya? 3 perkara. Kenapa yang sakit hati lebih banyak daripada yang sakit badan? Karena alasannya 3. Yang pertama, yang sakitnya tidak merasa dirinya, tidak tahu bahwa dirinya sedang. Yang kedua, akibatnya tidak diketahui di dunia atau tidak terasa di dunia. Yang ketiga, sulit sangat sulit dokternya. Sok we ayeuna nu ngantri hayang cager HTC pandangankeun. Ngantri datang ke ulama, ngantri tapi ka 1000 urang. Kunaon? Kabdi gaduh panyawat koret. Can cager-cager tapi ka ayeuna sieun ka bawa-bawot. Tuh ieu kunaon maneh? Gaduh panyawat kumode. Ieu kunaon? Gaduh panyakan ujug kitu henteu. Acan mangihan. Paling nu ngantri teh hayang cager awak. Leres. Nah, mudah-mudahan dibacakannya keterangan Imam Ghazali mudah-mudahan menjadi obat untuk kita semua. Menjadi obat untuk segala penyakit kita semua, baik penyakit zahir maupun penyakit batin. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita semua dalam keadaan sehat wal afiat zahiran wa batinan di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah gabul segala hajat baik kita dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilal majdi wal ma'ab. Dan mohon Fatihah untuk kesembuhan Umi dan kesembuhan semua yang sakit, ada santriah, oke santri semua saudara-saudara kita, mudah-mudahan Allah angkat segala penyakitnya. Guru-guru kita yang sedang sakit Allah berikan kesembuhan zahiran wa batinan, segera diangkat segala penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala zahiran wa batinan bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisri umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana